Jorge Fogata Bermúdez, sindicalista comunista de la salud, según el medio La Derecha Diario, disfruta de privilegios y lujos a los que no acceden la gran mayoría de los trabajadores de la salud. Según el medio, Bermúdez tendría un BMW modelo 2024 con chofer incluido, pago por el sindicato. Además, se indica que Bermúdez, en la sede de la FUS, en la calle Sambucetti, casi Avenida Italia, tendría un despacho a puro lujo, todo pago con el dinero del sindicato.